Ebet, er bir balanıñ ömründe bir kere keçeceği bir merasimden de keçtik bizler. Yaşımız üç, işte sünnet oldıq. Alla razı olsun türk qardaşlarımızdan. Yoq demeyler, er yıl keleler ve balalarımızğa böyle merasimni keçireler. Epsinden Alla razı olsun.